এটা কি দেখুন, three phase connection ছিল না তো। Nini moi kwrwi chapai tong de. Thaisa khe bo de nang ba kholar. Rokno chwng tini Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo durgom area ei Nunasora prai Teliamura ni simi prai 50 kilometer bisingo hasik besaromo chini borok rokni kami. Prai dirgo din roina o jaga kaisa chini o treatment plant tongo o jaga o Nunasora ni bagwi. Kintu norok jotono saimano je prai 40-50 bosor pore mwtwi plant wngya kho. Prai damage wng thangwi chini pura plant o. Aboni bagwino ani loge tini BDO, executive engineer, junior engineer, assistant engineer, DWS, electric ni SDO jotono tubui phaikha ang. Asa khaio 3-4 din ni bisingo no joto chini je problem tongmani, je khoti wngmani mo jotono chwng yak bai yak miliwi, kandai kat miliwi, ek songe kam khailai khe mo somosya somadhan wngnai hwnwi ang kha khaio. Bwskangni je problem tongmani, je Nunasora ni twi ni bagwi koyek din por por no potrika o kao. Moni bagwi no ang tini joto line department tubui ang tini phaikha, tamo karon, tamo bisoi naikha, uro je plant o joto motor rok uri tlang thangbaikha, damage wngkha, o damage no executive engineer tabukno order rikha, wngo chini agency rokno. 2-3 bisingo no joto je problem tongmani khlai, abaino agami din je problem tongmani joto current ni je bebosta tongmani bo, current ni je tuktak nosto tongmani bo, bo thik khai ani logi SDO phaikha, jotono phaikha, bwskango kunu problem. Belai belai hambai.